Nos tin invitadonan special tambe awe mainta. Nos tin studiantenan di Universidad di Aruba tambe cu bai tin tambe dia di Aruba Doet. Nan bai tin nan actividad tambe na Yaburibari. Y e nan ta conta nos tiki di esaki, kico nan ta bai haci na Yaburibari ki ta bai tin. Un feliz mainta. Cu ken nos tin placer? Shari Beslik. Y Alina Flores. Bon dia, con bai cu bosonan bon? Ta bon. Contento di tin bosonan kinan den studio awe mainta. Conta nos un tiki Aruba Doet. Ta bai ta e aña aki un biaha mas, dos dia, dus y kisa laña wak e fecha pa mi no bisa robes. E ta bai ta dieseis y dieshete di mei, pero boso bai tin un actividad tambe na Yaburipari. Kico asina boso bai haci riba e dia aki di Aruba Doet? Wel, Na promé lugá e no ta bai ta na Yuburibari mes, e lo ta na Kibrahacha, Kibrahacha Club. Anto nos evento ta un, pa promé nos nòmber ta Konektando Yaburibari, Bienestar, Sostenabilidat i Komunidat. Anto e dia ei lo ta un dia ègt di salud i komunidat pa nos wak pa nos trese e komunidat Yaburibari hunto. Anto tambe pa nos focus hopi riba nan salud. Nice. Anto pakiko boso a dicidi di organisa e evento aki? Well, pasobra nos ta wak cu ta hopi importante den e bario pa por ta conecta. Nos kier a haci e comunidad mas fuerte y tambe yuda esnan cu por ta no tin hopi accesibilidad na pa salud of otro eventonan social. Dus esei ta nos meta y otro di nos meta tambe ta pa e ta algo sostenibel. Dus no solamente pa e ta un one time thing. Nos, por ehempel, e locacion cu nos tin Kibrahacha, nos ta hoop cu despues di evento aki nan lo sigui bay pa mas eventonan social of nos ta duna nan un charla tocante como biba un bida saludabel on a budget pa tambe nan por sigui. Dus nos kier, nos ta hoop cu e tin un efecto in a long term. Ok. Y bo a menciona bo no lo kier esaki ta un one time thing. Kico of con bo ta bay haci esaki pa e no ta un one time thing? Dus bo ta bay haci tur luna, un bia cada tres luna? No, dus one time thing as in like p'esei nos a kies e location cu ta Kibrahacha cu nan tin nan eventonan, dus pa nan sigui bay. Of pasobra nos tin health check pero por ta un health check Uno so no ta enough pa nan salud, dus pa nan por sigui tambe biba un bida saludabel. Sí, pasobra nos tin un health e health check unda nan por pasa banda un health station check nan salud, pero tambe nos tin un health talk unda un hende ta bin papia cu nan over di con nan por wak pa nan salud tambe riba un budget, pasobra awendia nos tur sa cu tur cos ta birando hopi caro, especially esnan cu riba pensioen e lo ta bon pa nan sa con nan por wak pa nan mes tambe, pero. Riba un manera mas sostenibel. Ok, nice. Y pa ki e personanan di ki edad e evento aki ta bay ta? Wel, pa e residentenan di Yaburibari y mayoria di nan ta hendenan grandi. Dus p'esei ta mostly focus riba actividadnan mas pa hende grandi, pero di tur edadnan di residentenan di Yaburibari ta welcome. Ok, dus letterlijk bo Ki e mester ta riba fecha, haña. e fecha dus di esaki ta di evento y ki ora asina? E oranan nos ta hoop, nos ta busca nan, pasobra nos tambe nos ta cono nos ta realisa cu hopi di nan por ta no tin manera pa yega Kibrahacha Club. Nos mes ta bay take care of transportation pa nan. Oh, ok, ok. So asina nan no mester stress over di esey. Rond di cuator, cuator y mei nan lo wordo busca anto hibra Kibrahacha Club. Anto ora p'ey nan e lo cuminsa. Anto nos ta hoop ta caba rond di ocho or, ocho or y mei. Pa asina e lo ta un smooth activity. Anto e actividadnan mes tambe, like, si nan ta pa hende grandi, pero mi ta kere nos tur lo gusta e actividad cu e edadnan nos tin. Awo unda e personanan of kiko nan tin ku hasi pa loke ta kontak boso pa bijvoorbeeld un voorbeeld ami ami mester un lift pa mi bai einan pasobra mi no por yega unda nan tin ku bai unda ken nan por kontak of kon nan por hasi esaki? Ami ta actually un di e contact personen anto di nos kiko nos a hasi hopi ta nos a bai den e bario mes y nos a duna nan flyers. Pero tambe nos ta trahando hunto cu FCCA, antobra nan mesun contact person tambe lo yuda nan cu e WhatsApp di duna nan mi number of otro contact via nos email of nos otro contact person, nos otro partner den nos team. Ok, hopi Ok. nice. Anto personan ku por ta no a risibí e flyer òf nan konosé un hende kisas ku ta biba na Yaburibari i ta pensa, ey lo ta interesá den esaki, kiko ta e email address i e number di telefon ku nan por contact boso na dje? Mi number di telefon ta 569 4490 Sherry Beslik Aruba Doet Project. Anto pa. E email ta yaburibari.arubadoet at gmail dot com. Ok, nice. Bo a menciona cu no tin edad, pero e ta pa mayoria adulto. Of boso ta bay pone un minimo si, dus manera 18 plus sikiera, of letterlijk pasobra boso no a specify, boso a just bisa nan mester ta bibando na Yaburibari. Well, nos tin en case un kids corner pa esnan cu trece nan, cu tin muchanan, cu lo tin mane pa nan pinta of asina, simple things. Simple things, algo di arte pa nan. Pero tambe nos actividadnan, pa bisa despues di e health check, antobra e health talk, tambe nos tin nos weganan di bingo, antobra nos tin nos musica tipico cu ta bay hunga. Anto ken no gusta un bon wega di bingo? Yes, indeed. Either I'm old at heart or we all like bingo, come on. That's true, that's true. Bo tin ku pone un popcorn corner di bia p'e muchanan. I e adults actually. Claro, adults tambe Face gusta popcorn. No, painting. p'esei me, p'esei. Bo tin ku bisa p'e muchanan pa e adultsnan tambe Pero enjoy, face no? painting tambe hende hende grandi tambe gusta face face A, abo painting. gusta face painting? Claro ku mi gusta. Si. Si, ki bo gusta pinta? Barbulet? Si, barbulet. Mi ta wak e bunita. Si, si, mi ta E ta barbulet. match ku bo background patras. Yes. Anda ke e rainbow kinan. Si, tin problema ku esei? Perfecto. Bunita mi ta keda. I boso ke Mane un agrega flor. al. Boso ke agrega algo erbij ku por ta bo ta sinti manera hey, bo sa e oyentenan falta di sa di e evento aki? Well, na final nos tin un special guest ku lo perform. Oh, bo ta bisa nos of? Nos no, ta special, ta secret. Okay, I tried. Karol G? Nos por paga, nos por paga e mic ku ta bisa nos. No kere. On a budget. On a budget. Tempo ni, tempo na ya si. Pero, um, no, mi Sí. ta ku kita great mes ku boso organisando evento tambe i um, zorg tambe pa tin transport i tur esena pasobra ta algo hopi hopi importante. I esaki tambe por ta nan ta bai gusta nan ta bisa hey berdad e ta great i nan lo por bai por lo menos un bia pa siman e nan tambe i i nan forma parti dje. Kibrahacha ta permiti esei dus ku bo por bai kada bia of kon esaki ta bo bos tin idea di esei? Mi ta kere si mi ta kòrda bon Kibrahacha Club tin un membership pa nan miembronan. Unda nan tambe por bin buska nan miembro di Kibrahachanan. So, ban bisa si e hesnan di Buribari kier ta miembro, tambe mi no ta kòrda kuanto e membership ta, pero basikamente bo ta bira parti di e club. Anto bra kada, mi no kòrda kada kuanto dia, Sabina? No? No? Mi ta kòrda si nan ta bin buska nan miembronan. Sí, So nan ta sí, sí. bin buska nan, anto biba nan pa e aktividatnan na e club mes. All right. Dus ora mi sa si bos kier agrega algo, invita hendenan pa nan forma parti di esaki. Dus tur esnan ku tin ke hacha tin un luna mas ainda pa bai, dus te te otro luna e evento ta, pero ta bon pa boso nan prepara nan mes ku ey boso mi ta bai, boso nan schedule mes bon pa nan sa ku tin aktividat. Mi ta kere paso nos idea tambe ta. Nos tin pa bisa un capacity pasobra nos ta un proyecto chikito tambe. Nos ta esun mas grandi di nos gruponan cu nos ta expect at least cincuenta hende. Anto nos diescinco volunteersnan. Ok. So. Boso falta volunteers ainda pa e dia aki? Si, nos falta, nos tin lugar pa tres Tres volunteers. ainda. Ok. Tres volunteers. Y unda nan por sign up pa volunteers cualkier cor? Bo por bai www. Arubadoet. Com, bo ta buska Conectando Yaburibari, esei ta unda bo lo por haya nos, pero tambe tin hopi otro proyecto di Aruba Doet cu ta buscando boluntario tambe, so si hende ta interesa nan por bai buska cualkier oportunidad cu nan por haya cu nan ta kere nan lo ke join. Nice, nice. Y tambe boso tin boso Facebook page di Yaburibari Aruba Doet Project binti binti sinku unda nan lo por haya mas informacion. Yes. Y boso ta tin un Instagram page tambe, corecto? Si. Yes. Alright. Ah, nice. Nan ta tu camina. Tu camina, claro, mester ta tu camina, no? Yes. Mas reach. Wel, um, un bia mas danki pa ta hunto cu nos awe mainta. Of Y comparti cu nos. Masha Thank danki. you.